Oh wait, one more thing. Oh, sorry. You can record, but who are you sharing it with? Oh, to my student. Just students? They can't share it or anything? Okay. I'm gonna just get record, and then if you think like we cannot share, and then I'm not sharing. Okay, that's cool. Because I was gonna show some things that maybe I'm not allowed to show, but just because. If it's like if you can mention like, oh, here you cannot record, and I'm gonna pause. Okay, sounds good. Sounds good. Yeah. Cool. Because like some of them like really excited to like learn about the brands and then learn about also it's very like important for them to study English too. To prepare. So they really wanna this again. Of Sounds course. good? Yeah. Okay, let them in. Da-da-da. Yeah, mostly like my students, so it's good. I think like just one person, like I don't know. Okay, cool. No, I shouldn't. Oh, 英語じゃなくね。はい、すいません。はい、ということで、はい、多分一人だけかな、僕は知らないの。はい、ということで、ご参加いただきありがとうございます。大体の人がもうすでに知ってるから、そんなに説明入れずにいきますね。で、今回で第27回目になって、録画の人のために、改めて喋りますね。第27回目になりまして、で今回のゲストは、Y プロジェクトでブランドマネージャーを務めるアレックスに来ていただいております。で、基本的にはウェブサイトを使ったりとか、彼女の、パーソナルのプレゼンテーションファイルとか使って、喋るので、まあ彼女が喋って僕が翻訳してっていう感じで、いきたいと思います。で、質問事項など何かありましたら、チャット欄に見て、割り込んでくださいということで、早速始めたいと思います。今回のゲストのアレックスです。Hello. Hello, everyone. How are you? Hello. Thanks for being here today. Thank you. What time is it? Oh, yeah, you guys like remember. Yeah. Cool. What time is it in Paris now? It is 3 p.m. 3 p.m. 今、彼女はパリの方から、つないでいただいておりますが、午後3時ということで、午後3時、日本時間は夜の10時、ニューヨークは朝の9時という感じで、3カ国またいでお送りしますということで、Would you mind to introduce yourself? Yes, so my name is Alyx Kleinsteiber, and I am the brand manager for Y Project currently, and I'm also the chair of fashion design at Paris College of Art here in Paris. So I do both. Yeah. Wait. You are like a chair of fashion design? Yeah. I'm the new Donald. Yeah. It happened like 3 months ago. I didn't know. Okay, that's fun. Wait, like you guys like planning to like do MFA again, or like? I think eventually, but I think before we can do that, we need more space because the school's growing so much. I don't want to have the masters and then like they don't have a space to do it. So as soon as we have more room, then I will start the masters. Oh my god, I'm just so excited. Wow, that must be so much fun. Okay, that's cool. 彼女に自己紹介してもらったんですけど、アレックスは、Y プロジェクトのブランドマネージャーを。Wait, since when you start like working for Y Project? It's like three and a half years. 3 years. Okay. Maybe like 2019-ish, right? Yeah, it was the end of 2018. 2019年からブランドマネージャーとして Y プロジェクトで、働いておりまして、パリスカレッジバートって言って、僕はそこでアレックスと出会ったんですけど、パリスカレッジバートの現在はファッションデパートメントのチェアマンってなんだ日本語で、代表かな、代表じゃないか、学科長だ。ファッションデザイン学科の学科長になったらしいです、3ヶ月前に。で、そもそもはパリスカレッジバートのファッションデパートメントの学科長をやってたのは、ドナルド・ポタードって言って、元ジャンポール・ゴルチエの CEO をやってた人がチェアマンをしてました。で、パリスカレッジバートっていうのは、もともとはパーソンズのパリ校として、パリに立ち上がって、そのパーソンズパリ校が独立してできたのがパリスカレッジバートで、おそらく
6年、いや、10年内ぐらいの歴史なはずなんですよ。で、そこに1年だけ奇跡的な学科があって、その名前がパリスからジバートのオートクチュールとハイテクノロジーの大学院の学科が1年だけ存在してて、僕らがその1期生で最後の人たち。1回だけあって1回で終わったんですけど、それの、元同級生がアレックスですということで、Great! I just like kind of introduced the PCA as well. So like Amazing. before like we talk about Y project, would you mind to like talk about a little bit about like PCA, like what you are like aiming to have as like fashion department, like blah blah blah. Yeah. So at PCA, I think the main thing to remember is that it's not only a fashion school, it's also an art school. So I think the process is much more from an artist's sort of perspective with elements of design. So really we focus a lot on concept, we focus a lot on sort of the crafting of things, but it's not like going to like a really technical school where you're going to go and you're going to pump through and you're going to learn like how to make a garment and like, one way to draw. We really want you to like explore your aesthetic, figure out what your style is. So, and we do that by looking at it through an artistic perspective. We really want you to try new things. We really want you to experiment. If you're used to drawing in one way, we're going to push you to try another style and see if you like it. And then from that, you really grow. So it's all about like pushing you and pushing your boundaries when it comes to your aesthetic. That's like my main goal and what I think is the best thing you take away. Yeah. OK。この Y プロジェクトを喋る前に、せっかくパリスからジバートのファッションデパートメントのチェアマンになったということで、彼女の求めているというか、思い描いているファッションデパートメントのあり方を聞いたんですけど、そもそもパリスからジバートっていうのは、ファッションスクールだけじゃなくてアートスクールなので、アートの要素を取り入れて、ただただなんかこう服だけを作るとかそういうことじゃなくて、一つのやり方でデザイン画を描くとか、一つのやり方で服を作るとかじゃなくて、いろんななんかこう、独自のアート性を持ったやり方で、個々の、個性を伸ばしながらやっていきたいっていうのが、彼女の、方針であるということですね。Wait, how many instructors working for a fashion department now? Let me think. Caroline, seven for now. 7. Well, Wait, kind of 10? Kind of 10, but like they rotate out, kind of. Yeah. Okay, like how many people are from Y project? 2, 4. 4 instructors are from Y project. That's like sounds like Y project school, you know? Yeah, well, it's easy to find someone from. Right? It's like kind of like me. easy, like, kind of like, you have connection from Y project and then like they are also teaching at the PCA. So I'm very like aiming, like I'm like very excited because like once you are like department, the chairman, then you can definitely bring like whoever you kind of want to. So then I believe like PCA's level gonna be like higher and higher, it's almost kind of like, growing next Y project talent, from the school type of vibe, and then I mean, like, that's the goal. That's a goal, right? I feel like a 4, and then like how many like pattern makers teaching? How many pattern teachers do we have? Yeah, from My project. I remember like 2 already. Yeah, we've had 2. teaching. We had Zane and we had Yassine. Okay. Zane, she's kind of more full-time at Y Project now, so she's not doing it as much. Yassine was a freelancer for us off and on, so he is able to do both jobs. So that's why we have them. And then we have Honest, and he's kind of more on the digital aspect. So he works with like development and how to do like a tech pack, how to do technical drawings, like what the factory needs to see. I was gonna say the other like goal for me, like, with the school and what I want to do with it is making sure that people are like prepared for actual work when they get out of school. Right. So right. they're not
thrown into it, and they're like, what's a tech pack? Oh, I have to do this. Da, da, da. So I've kind of introduced these 2 new courses. One's called collection concepts, collection management, essentially. And basically it's a class that's focused on branding yourself as a designer. So you take this your last year in your senior year, and it's all about like, okay, nowadays when I hire people at Y Project or I hire people anywhere, you're always looking at their social media, you're looking at how they're representing themselves on these social platforms. So for me, I always, we want to make sure that you have a strong presence in that way that people will look up. So we want to make sure you curate, maybe a design Instagram, your website, those sorts of things, these sort of elements that people are going to get an opinion of your aesthetic and your design style. So we want to make sure you're branding yourself correctly. So there's a whole class on that, which I think has been really helpful. And kind of who is teaching? You teaching the class? No, I don't teach this one. Kate Garvey does. She is she worked at Y Project for 7 years. She was the regional commercial manager for North America. And she now she's like a regional manager for Intimissimi. It's like it's an Italian lingerie brand here in Paris. But yeah, she has so much knowledge when it comes to like how to market yourself, how to think from a more commercial aspect, because we don't have a lot of business and fashion classes. And sometimes when you have just a business and fashion class, it's like overwhelming, and it's not that, at least personally, sometimes it's too much and like I don't get it. So this is supposed to sort of like show you what you need to know about the business of fashion, but from a designer's perspective, like, okay,今のうちに翻訳しようかな。今これで止まったよね。アレックスに、聞いたのは、とりあえず PCA の今の先生の状況を聞いてたんですけど、4人が、Y プロジェクトの中から先生としてインストラクターとして今来てて、そのうちの2人がパターンメイキングのクラスを教えてて、もう1人はデジタル系を Y プロでやってる人が、今教えてますと。で、テックパックっていうのが、その、日本語で言うと版画イラストですね。パターンとか引いたときに縫製工場に渡す、版画イラストとかをデジタルで描くものとかを教えてて、今彼女たちが立ち上げてクラスが、ブランドマネジメントクラスって言って、アレックスが消えたね。ブランドマネジメントクラスって言って、そのクラスを教えてるのも、もともと Y プロジェクトで7年間、働いてた人が、今そのクラスを教えてて、デザイナーサイトがどういうふうにブランドの、スタイルを確立するのか。で、それに関してはソーシャルメディアを使ったりとか、まあ、ウェブサイトとかでもそうなんですけど、どういうふうにして自分がデザイナーとして、こう、ブランドをマネジメントしていくのかっていうところにフォーカスしてる。で、今、その PCA のファッションデパートメントがメインで考えている方針っていうのが、ブランド、学校卒業したらどのようにして、ファッションインダストリー、そのファッション業界で働いていくのかっていう仕事を獲得するためとか、独立するために特化した、ティーチングをしてると。で、僕学生だった頃はそんなに Y プロの人はそもそもいないんですよ、PCA に。で、PCA に Y プロの人がなだれ込んできたのは、そもそもアレックスが入ったからというか、アレックスは卒業後に、どこ行ったのかな、ルイ・ヴィトンかなんか、ルイ・ヴィトンだったから、どっかでインターンを1回して、で、僕はその時にパーソンズの大学院に入学して学んでる時に多分ビトンだったような気がするんですけど、そこで、インターンシップとか始めて、で、気づいたら Y プロジェクトに入ってて、で、気づいたらブランドマネージャーをしてたかな。で、そういうふうにキャリアがスタートして、で、Y プロジェクトでキャリアをスタートしてたと同時に、もともとアレックスはアメリカ出身です。アメリカのアリゾナ州出身で、アメリカからこうパリに来た。だからまあ言ったら外国人枠ですよね。まあ世間で言うところ。だから国籍が別にフランス人ではなくて、外国人の枠だから、まあ皆さんもし海外で仕事をしたいとかになると、皆さんも外国人枠なので、そこでまあ何が必要になってくるかというと、
まあ、ビザの問題だったりとか、まあ、いろんななんかこう、難しい手続きがあるんですけど、ヨーロッパ出身の人だったら、まあ、割と、そのヨーロッパ人っていう枠組みで、ビザが必要なかったりとか、何でも普通に、まあ、言ったら日本人が日本で働くみたいな感じで働けるんですけど、アメリカはやっぱりこう外国枠だから、まあそういうところで、まあ僕も日本からアメリカに来た身としてそういうのにこう、まあ言ったら試行錯誤してる中、アレックスもいろいろ試行錯誤してて、で、Y プロジェクトに入りましたっていうのはなんとなく聞いてたら、その PCA のファッションデパートメントのコーディネーターかな、最初。コーディネーターになりましたみたいなのが最近始まって、あ、そうなんだ、みたいな話をしてたんですけど、で、そのファッションデパートメントのコーディネーターにアレックスがなったぐらいから、パターンメイキングの授業とかに Y プロジェクトで実際にパターンを引いてる人たちを連れてきて、借りてきましたね。で、だんだんとそのティーチングスタイルが Y プロジェクトのブランドになっていっているという今現状ですね。まあそれはなんか僕からしてもすごい魅力だと思うし、現場でちゃんとやってる人たち、現場で活躍している人たちが、まあ直接教えてるから、まあより本番に近いというか、プロに近い目線でいろんなことが学べる学校に育っているというなんか印象ですね。で、僕も、よく PCA には、実際にはパリにあんま行かないので、ゲストトークとしてオンラインでティーチングしたりとか、クリティックって言って、こう、最終審査会みたいなのあるんですよ。期末テストみたいな、中間テスト、期末テストみたいなのがあって、その時には、よくゲストとして呼んでもらって、僕も審査しますけど、Sorry, Alex, I'm like just like talking about the age of the yeah. So that's cool. Just like being curious, like how is going on, like the opportunity for internships? It's getting better. It was obviously really difficult and not so good during COVID, but obviously COVID is still happening, but the world's moving on. So it's getting better. So Okay. that, I mean, that one of our seniors last year show, I think you went a few of her presentations, her critiques. Marlena. Marina. She's working. Yeah, she's working with Pete Dulac here in Paris. It's kind of a small French brand, but it's really nice, beautiful. And so she got an internship like right out of school, which is great. And cool. So that's kind of our, we do our best, obviously, like, if you come to the school and you work really hard and, you are talented and, like we are supporting you, we're going to do our best to help you get work after, like we know a lot of people, not just me, but all of the instructors know people in the industry and work with people. So we always, every time we hear of something, we're passing on the information. But just also it's, it's what you put into it. We also have students that, I'll be honest, like they're not as dedicated and I'm not going to put them up for an internship, just because they go there. You have to earn it, Yeah, true. How's it going? Like, I remember like, when I was a student at PCA, like so many like connection between like Rick Owens. Is it still going on? The Rick Owens thing is kind of dried up a little bit. I don't know. Yeah. I think they still ask people to come and do their shows, but the problem is the shows have been, in the South or, other places. So they're not using as many Parisian students. I'm thinking though, like this season, come June, I think the opportunities for going to the shows or being at the shows will get better. The problem before, even with Y Project and our show in January, originally I wanted to have a bunch of students and, have some of them working backstage, but with COVID, we just really couldn't have that many people. And so we had to be selective, but now those rules are going away. So I think it'll be better now. Okay, cool. まあ、パリでファッション学生をする一番の魅力って何かというと、まあ、とにもかくにもパリベースのブランドたちがいろんなファッションショーしたりとか展示会したりとかいろんなことがあって、インターンシップとかの機会がすごい多いんですよ。で、謎に僕らが学生だった時ってリック・オーエンスとすごいなんかコネクションがあって、リック・オーエンスのところのショールームのインターンシップ行ったりとか、バックステージ行ったりとかすごいあったけど、まあコロナがあるから、まあそもそもどこのブランドもなかなか難しい状況になったから、最近はまあ、ちょっと止まってたんだけど、コロナも落ち着いてきたから、まあ、これからどんどん復活していくであろうと。で、リコーエンスに関しては、前まで結構パリの中でやってたけど、最近はすごいなんか、フランスの中でも、なんかその結構北の方とか南の方とか、なんだ、田舎の方でやるようになったから、なかなか学生が行けないんだけども、まあもちろん、よくあるんですよ。このパリのファッションスクールになんかいろんなこうお知らせが来るんですよ。ブランドサイドから。
こういうことをするから、なんかボランティアスタッフいませんかみたいなのがバーって来て、そのうちの、まあ、メインどころとして結構、話がかかるのは PCA で、なぜならば、世界中からモデルとか、こう、ヘアスタイリストとか、メイクアップアーティストがこう来るんですけど、基本的にみんな英語で会話するんですよ。英語で世界中から来るから会話して、PCA ってアメリカンスクールだから基本全部授業が英語で、英語が喋れる英語のエキスパートたちのスチューデントがいっぱいいて、で、まあ、逆を言うとフランス語はあんまり喋れない子たちが集まってるんだけど、インターナショナルスクールとしての、まあ、地位を確立してるのが、まあ、この学校で、まあ、Y プロジェクトとかも、賞を、することになったら、まあ、アレックスは極力自分たちの学生を現場に連れて行きたいという方針で動いていますというのが、まあ、現状かな。So, I think like we talked like very enough about PCA, so we're gonna like move on to your work for my project. Yep. You go? Yeah. Good. I'm gonna share my screen real quick. That's okay. Great. ということで、PCA についてはもう十分説明したので、本題の Y プロジェクトに移ります。Sorry, 1 second. I'm just closing Yep. out something. ちなみに、アレックスのバックグラウンドで言うと、which school like you went before PCA? I was at Arizona State University. そう、アリゾナステートユニバーシティでアリゾナの、学校で、コスチュームデザインをやってて、PCA に来てって感じです。はい。Great. Cool. Yeah. So let's see. So yeah, as Sho said, I studied costume design before I got into fashion. I grew up in the theater actually, and so that was always what I wanted to do, was to work in theater. And what I realized is while I was doing a lot of this stuff, I was getting asked to, create looks and things for like photo shoots or editorials, things like that, or even, like galas and things. And I was like, okay, well, maybe I'll try fashion because, in Arizona, there's not very much fashion. So, okay. So, 彼女はアリゾナ育ってアリゾナのコスチュームのところで行ったんですけど、wait, like how many theaters like in Arizona? Like so many? Yeah, there's like 100 or something. 100 theaters? Yeah. そう、アリゾナ州で育ったんですけど、アリゾナにはなんか舞台がいっぱいあって、シアターがいっぱいあって、まあそういう環境の中で育ってきたのが、まあ彼女のバックグラウンドで、もともとはそのコスチュームの世界に入って、そういう、まあ、舞台衣装とかっていう方に入りたくて、まあ勉強して、結構バックステージとか行って、僕一回アリゾナ行った時、くるみ割り人形のクリスマスのやつ連れてってもらったんですけど、なんかもう本当になんか、やることないじゃないから、みんななんかエンターテインメントはもう舞台でショーを見るみたいな。で、家族とかがホリデーになったら舞台に見に行くみたいな感じで、本当に舞台がなんかその週の中のメインのなんか一番クリエイティブだし、エンターテインメントなところで、そこで彼女は育ってきて、で、そのきっかけでなんかこうフォトシュートしたりとか、なんかこういう撮影しようよってなって、結構なんかこう、舞台とは違うシーンでも服を作るようになって、じゃあそしたらなんかファッションもやってみようかなみたいなのが彼女のこうファッションに入っていった入り口です。Great. Yep. So I decided I wanted to, also, I used to work in upcycling a lot, and I was really interested in sustainability and being able to, revitalize the garment and, give it a new life. So I was doing a lot of upcycling, but I was also selling a lot of vintage pieces and like restoring vintage pieces and working with consignment stores. So all of these things eventually made me want to come to Paris. So those are like the things I was doing before. Right. そうで、彼女はそれをやりながら、なんか、まあ、スタイル見てもらったら分かるんですけど、結構アンティークとヴィンテージのものが彼女自体もともと好きで、そこの、ヴィンテージをコレクティング、収集とかして、それをなんかこう、ウェブサイトを使って売るみたいなことをもともとやってて、で、そういうので、こう、アップサイクリングでサステナビリティにもともと興味があって、そのヴィンテージの服っていうものにもう一回付加価値をつけて、もう一回こう、世の中にお届けするっていう、ビジネスを彼女は当時からやってて、僕はパリで会った時から、パリ中のヴィンテージストアに行って、いろんなものをなんかこう、セレクションしてきて、それをなんかこう、アメリカのマーケットに売るみたいなことをやってて、で、そういうなんかアンティークとかヴィンテージが好きっていうのが、まあ彼女をパリに行こうって決意させた、まあ一つの入り口であったということですね。はい。Great. So I ended up going to PCA and getting my master's there in haute couture and technology with Sho.
And Mhm. yeah, so this was a really good moment, not only because I got to meet Sho, but also because and Riva, but also Yeah. because I was really able to like see what I wanted to do in fashion. Coming from like costume design to fashion design is quite different, and there really is there's so many similarities, but there's also a lot of differences. So it really pushed me to understand like my aesthetic, like what I wanted, and what I found the most exciting about fashion. So it was very good. I learned so much, and like this just really led to me realizing like what I was really good at in fashion. So it was a good Right. moment. で、この後、パリスカレッジバートに来るんですけど、パリスカレッジバートの、マスターコースのファッションデザインとオートクチュールとハイテクノロジーっていう学科があって、そこで、僕とアレクサは出会うわけなんですけど、アレクサはもともとそのヴィンテージのやつをセーリングしたりとか、コスチュームデザインの背景があった状態でこう来て、で、僕はゴリゴリのモード学園卒業で、めっちゃ服飾で服をめっちゃ作ってきた流れでこう来て、で、もう一人クラスメートでドリファってアイスランドの人がいて、その人も、アイスランドのファッションスクールでファッションを学んで、こう来てっていう感じで、こうガチンコして3人だけだったんですけど、クラスメート。で、それで来ました。で、まあ、当時3人だけで、ここってオートクチュールとハイテクノロジーだから絶対テクノロジーを使わなければいけませんっていうのが、ファイナルコレクションの絶対定義であって、一番最初の1学期目、2学期目で終わるんですけど、1学期目にまず最初にどういうテクノロジーと服っていうのがあるのかみたいな授業をめっちゃ学んで、で、その中で LED ライトがあったりとか、なんかこう、コンダクティブスレッド、なんか誘導、なんだ、電気の通る糸を使った刺繍で、なんかスピーカー作ったりとか、3D プリンターを教えてもらったりとか、レーザーカットを教えてもらったりとか、まあ、いろんなことを学んだ上で、まあ、チョイスするっていうので、僕らはまあテクノロジーとファッションの関係性みたいなのを、ものすごい学んで、まあ、彼女も言ってた PCA で学んだことは本当に多くて、まあ、何よりもこういう感じで、こうクラスメートと仲良くなって、つながりができたっていうのが、まあ、僕にとっても一番の良かったポイントはそこかなっていう感じですね。Great. Cool, cool. Mm. So then after I finished at PCA, I was really trying to figure out what I wanted to do. So I just knew I needed to get my foot in the door, and I really wanted to get into I wanted to get into a fashion house somehow. And at the time, it seemed like the easiest way to do that was to work in showrooms and for shows. And also I had very little experience doing either of those things. So I was excited to learn like what goes into visual merchandising, what goes into the backstage for a show, what goes into all these things, because these are things I didn't know on a professional level.